Aloha kākou. A i kēia manawa, e nānā ana kākou i ka haʻawina ʻekolu kaha ʻekahi. Um, ma mua, ua hoʻohana kākou i ka hāmeʻa ʻike mālamalama uh, no ka hoʻopio ʻana a me ka hoʻā ʻana i ke kukui. A no laila, i ko kākou kau ʻana i ka manamana lima ma, ma luna o kēlā hāmeʻa, um, ua malu, yeah, ua, ua pōʻeleʻele, a no laila, nui ke ʻāohiohi o kēlā mea. A ma muli o kēlā, ʻaʻole i lawa ka uila no ka ʻā ʻana o kēlā inverter well, kēlā kukui. Yeah? So, i kēia manawa, e hoʻokomo ana kākou i loko o ka inverter. Yeah? A no laila, e loaʻa ana ka, ka manaʻo ʻēkoʻa. Okay? So, uh, inā aia ka malu e nui ana ke ʻāohiohi, a no laila e emi iho ana ka uila ma lalo o ka ʻelua uh, kiko 25, yeah? Inā aia kēlā ma lalo o kēlā, yeah? e e loaʻa ana ka ʻole. Yeah? A inā ʻike ka uh, ʻūhuli uila i ka ʻole, e hoʻopuka ana ʻo ia i ka ʻekahi, a ʻo ia nō ka manaʻo e ʻā ka uila no ke kukui. A no laila, uh, hiki iā kākou ke uh, hoʻā i ke kukui i ka pō, a hiki nō ke pio kēlā kukui ke loaʻa ka mālamalama. Yeah? So, maikaʻi kēlā manaʻo um, o kēlā inverter, kēlā ʻūhuli. Okay? No laila, um, mamake wau e, e wehewehe i ka puni uila. Yeah? So, oh, pono wau ʻulaʻula. No ka mea, e, e hele ana ka mea ʻulaʻula ma ʻaneʻi, e komo ana i loko o kēia, kēia mea nei, kēia hāmeʻa ʻike mālamalama. ʻAno mānoanoa kēlā. Okay? Uh, Mai ka ʻeleʻele. E hele ana ke kukui me kēlā, e hoʻi ana, a, e, e hoʻi ana i ka um, kaha blue, ʻo ia ka kaha ʻiʻo ʻole, a e hoʻi ana i ka iho uila. A no laila, he puni uila kēlā. Hiki nō? Akā, E ʻike ana kākou uh, i kekahi mea ʻokoʻa. Ma, ma loko o kēia pakuʻina, e puka mai ana kēia uea palaunu. Yeah? A e hele ana kēia uea i loko o kēia ʻuoki puni uila, ʻo ia hoʻi ka switch. Yeah? So, ʻo ia ka mea e, e komo ana ka ʻole, e puka mai ana ka ʻekahi. Inā e komo ana ka ʻekahi, e puka mai ana ka ʻole. Yeah? A no laila, e hele ana kēlā i loko nei, e, e, e kaha wau. E hele ana pēlā, hele ana i loko nei, komo ana i loko o kēia ʻāohiohi. A laila, hele ana i loko o kēia kukui. A laila, hiki nō ke hele i lalo nei, a hoʻi i ka ʻiʻo ʻole, a hoʻi i ka um, iho uila. A no laila, um, aia kēia puni uila e like me kēlā. So he puni uila hou aku kēlā. Hiki nō? A, ʻo kahi nīnau i koe, he aha kēia mea? Yeah? E hele ana ka uila mai ka iho uila, a e hele ana i loko o kēia inverter, yeah? A laila, ʻike kākou, uh, e puka mai ana kēlā a e hoʻi ana i loko nei. Yeah? Well, ʻo ka inverter, ʻo ka uhuli, pono ʻo ia i kona uila ponoʻī. Uh, ʻaʻole hiki iā ia ke hana i kāna hana inā ʻaʻole loaʻa kona uila ponoʻī. A no laila, ʻo ia ka hana. E komo ana ka uila i loko o ka uhuli, a laila, e puka mai ana kēlā uea a hoʻi i ka iho uila no ka loaʻa ʻana o ka puni uila ma laila. A no laila, ʻo ia nō ka nā, nā puni uila o ka um, haʻawina ʻekolu kaha ʻekahi. A laila, um, eia nō kēlā mea uh, ʻekolu kaha ʻekahi B. okay? So, like nō, um, you know, e, e, e holo ana ka puni uila e like me kēlā. Yeah? Aia kekahi puni uila e like me kēlā. Hiki nō? E like me kaʻu i, i hōʻike aku nei iā ʻoukou. Um, akā, um, aia kēia relay, uh, aia kēia um, transistor. Okay? So, ʻo kekahi mea, uh, e, e komo ana kēia uila, i, i, i loko nei, yeah. A laila, e komo ana i loko o ka, ka leka ka leka B o ka um, transistor. Yeah. And then, um, ʻōlelo kēia mea, only a small current into B can make a large current flow from C to E. Well, ʻo kēia ka C, yeah, e, e kākau paha wau. ʻO kēia ka B, Okay, ʻaʻole hiki iaʻu ke kākau. Okay, so ʻo kēia ka B, e, e komo ana ka uila mai ka relay i loko o ka C. Okay, so pehea? E, e, e komo ana ka uila ma loko nei, i loko o kēia relay, right? And then, e haulele ana kēlā ma nei. Komo ana i loko nei, and then e, e, e hoʻi ana pēlā. Hiki nō? So, ma ka haʻawina um, ʻekolu kaha ʻelua, e ʻike ana kākou i nā huila. E, e hoʻoholo ana kākou i nā huila me ka, me ka mālamalama a i ʻole me ka malu. Yeah? So, um, ʻo ia ka hana me kēia mau uh, ʻuʻoki puni uila, kēia mau switches i loko o kēia relay. Akā, um, no ka manawa, um, e, e lohe ana kākou i ke kani o kēlā relay, a no laila, maopopo iā kākou, ua, ua holo nō. Yeah? ʻAʻohe mea e ʻā ana ma ʻaneʻi ma o ka relay, akā, e lohe ana kākou i kēlā kani, no laila maopopo iā kākou ua holo nō kēlā. Hiki nō? A no laila, um, ma hope o kēlā, inā, inā um, komo ka, ka ʻole i loko nei a e puka mai ana ka ʻekahi, a no laila, um, e, e lawa ana ka, ka uila no ka, no ka holo ʻana ma loko nei, a no laila, e, e ʻā ana kēia uh, relay, a e hōʻā ana i, i kēia mau ʻuʻoki puni uila no nā huila, a e, e holo ana ke kaʻa. So, you know, e, e hiki mai ana ka wā e, e, e hoʻoholo ai i ke kaʻa. So, maikaʻi. A, okay. No laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.